Күндү көрөөччүлэр эҕэрдэ олохтон Саха Экспо биэриитин биһиги бу сынньалаҥ киинэ тиийэн кэлэммит кимирэ кытта кэпсэтээри манна кэллибит. Эһиги оттон билбиккит буолуо. Ыллыктар диэн ааттаах билигин сериал буола турар Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа. Онон биһиги бу Сахаяна Алексеевна кытта кэпсэтиэхпит, кэпсэтиэхпит уонна кини олоҕун-дьаһаҕын туһунан билиэхпит дьэрэ. Сахаяна эйиэхэ эҕэрдэ олохтун. Күннэн. Аха. Мин билэрбинэн манна олоҕун тухары сноубордтаан дьарыгым бүттэ да. Хас сезон айкалым. Сезон хабын Эба. Онда то биһи короче баһас эн хайара. Бэн түскүнэн кэпсээрэ ханна төрөөбүккүнүй, ханна оскуоланы бүтэрбиккиний? Ото мин бэйэм Дьокуускайта сылдьабын. Мундус оскуоланы бүтэрбитим. Дьиэ физико-технический институт католический үөрэнэбин. Будущий учитель физики и информатики диэххэ Только идэбинэн барбатым был, скорее всего. Дальше үөрэниэҕим. Ол иһин хайдах буолан иһэр диэххэ. Пока былааҥҥа баар диэххэ. Ата ханнык оскуола үөрэммиккиний? Уонтудүскэ. Уонтудүскэ. Гуманитарий дуу, математика дуу? Гуманитарный класска үөрэннэхпин уонна бу физико-технический институкка үөрэнэбин. Бартан хадара GMAT складывайская иһэр диэххэ. Саха next people. Кини күүтэр, кини сэргиир сайыны Сардаана буолан тыллары Дьэҥкир арда ырастамма хотуну Көх сири чэбдигирдэри Бу дьикти айылҕа Бэлэҕэ айыы оҕото Көрүҥ, көрүҥ, күнүн күлэ оонньуур күөрэгэйи Истиҥ, дьиэрэйэр ырыатын Сөҕүн, сөҕүн сириэдийэ үүммүт сибэккини Харыстаан сэдэх көстүүнү Привет. Бу. Уһуллуом баара буолаами. Да, интервью далын диир уна. Сахаян эти сериалга иин хайда талбыттара ити тематын биһэ баһаста кытыһырдатын дуу туох бар көрдөөх түгэнин баар буола дьаһа. Мин сайын стратегия Онно биллир кэммэр общага олорор этим 66 сылга. Онон сайын бу киинэ уһуллуон иннинэ кимнээх Аманатов уонна Лукачевский киэн кастинг кыттыттара. Атын күн ахсын үлэлээн кэлэн иһэммин вахтаны ааһар булаам дьонно А4-га сурук баарда. Ручка не простой байтык. Кастинг на главную роль сериал НВК диэн. Чона хайдар ынык бэйэм атын дьаллаах им буламмын иниттери улахан хаах хайба курдук диэххэ Көрөн баран просто аһан бардым диэкуту. Онно аллараа түһэн испитим, дьыалабар бараары. Пустой бытыыкалаахпын иин, пятилитровай. Уонна набирайдатта общага олохтоохтор үһү диэн билэллэрэ ол туһунан. Ону надо баран истэхпинэ, режиссер бэл тонла диэххэ сөп. Ол кэмҥэ ровно подругам кытта баран иһэрдим. Режиссер ханна турар арах бааны биһэр таҥас туоттар ол кэмитиэр кини чугаһаата диэххэ сөп. Хайдарынык күллэх баайы киһим бэйэтин анда творческий буолан сырдык ыстааннаах, кыһыл атах таҥастаах, баттаҕа ыһыллан хаалбыт, иннибит тура арт-директорым баҕай. Ону чугаһаан барынча просто көрдөстө дии курдук. Кыргыттар түгэн баайдык хаацкаҕа түһэҥҥит бу кастинг кэпсэтэн ипсэтэн түгэн баайдык ыытыахпыт диэбиттэрэ. Киирэн тахсын дии курдук. Чөтө сөпсөстөхпүт дии. Киирдибит. Хаацка түһэрбит саҕана ти Аманатов хаацка түһэрэрбит. А4 туттаран баран. Чонно мин дьадьаабым киирдэ, дьолоҕо маннык, маннык, хата сыкнабын инди курдук. Энергия так и прет. Баҕар онтукабын өйдөөн көрбүттэрэ дуу, хайдах дуу, вопростугар хайдах интэриэһинэй бат эппиттээбитим буолуо дуу диye курдук. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги Саха театрга тиийэн кэллибит. Бүгүн манна Сахаяны кытта салгыы кэпсиибитин, кэпсэтиибитин алгыахпыт диэх диэн тиэрдиэхпин баарабын. Маннык оонньоо, маннык хайыахтааххын, маннык герой буолуохтааххын иннин эйиэхэ ким Миша дээччи да Лукачевскай? Атын в основном Любовь Борисова диэххэ сөп. Аха. Кини маннык сценарий дэтин ааҕан, маннык исследуйтаан диye курдук барытын иһин-таһын билэн-көрөн хайааччы диye курдук переводтаан даже ким Маша миэхэ нуччалыы вариант була. Ону кини переводтуур, ону ааҕабыт диye курдук ааҕан баран состояниета киллэрэр ыннык тотихаһы Маннык биһи по порядку барбатахпыт уопсайынан уһуларбытыгар. Бастакы серия бастакы энтэн бэһис серия көтөн халыппын сөп диэххэ сөп. Ол иһин маннык кыртык умнуллан хаалар ин диэххэ сөп. Ол иһин онтон ылтаан любой маннык бэйэ туохтаах хоһугар. Еще бастиэнделээх этэ календарный диye курдук кини эрдэ уже сериал уһула сылдьыбыт буолан опыттаах киһи быһыытынан уже ынык билэр көрөр диэххэ сөп. Ол иһин кини видно в основном направлять диирдэ. Оттон режиссер үлэтин эмиэ толороччу курдук. Мин кэриэһиним вот Алексеева Туяра Станиславовна эдэр молодой специалист. Билэр курдук уже бу дэриэбинэҕэ тиийэн олорор. Билин көрөргүт курдук. Кини ынырык талыгас дьоҥҥо барытыгар көмөлөһөрүн сөбүлүүр диэххэ сөп, сөбүлүүр эрэ буолуо да оннук көмөлөһүөхтээх, ол я обязана диэбит курдук олох Тута маннык дьыала имэнэ хаалан хаалыахтаах маннык кышында курдук жизнерадостная диэн этиэххэ сөп туохха барыта талыгас тугу барытын билиэн-көрүөн баҕарар диэххэ сөп. Ото хороор били тыал оҕор ин хатан били үөрэммэтэх ин курдук момент эрэ аны көдөрөхтөэтин да. Туота ха кини кырдааттан куорат оҕото диэххэ сөп. Куоракка улааппыт, куоракка үөрэммит, манна олох таас дьиэҕэ олорон, мас дьиэтин диэни билбэтэх буоллаа дии. Ону бу резко тиийээт даҕаны хайдах оннук олоххо туохтаах буолан хинтон үөрэммитэ бутта кыргы курдук хаасары серияҕа иккис үстэ серияҕа уже вот хин табылынна хаахпытта. Онно дьэ хаамай биһиги көрөөччүлэрбит интриги вопростара хэп. Сериалбыт бүтэһик серията тоҕ болор иннин. Сериал бүтэһик серията тоҕ болорун эппеппин диэххэ. Бу артистар тоҕустан эрэбин диэн күндү көрөөччүлэр эһиэхэ тиэрдиэм этэ. Онно бу Сахаянта хаалаан мин артистары кытта эмиэ кэпсэтиэхпин баарабын. Кинилэр олохторун-дьаһахтарын, үлэлэрин-хамнастарын, айар үлэлэрин эһиэхэ сырдатыахпын баара. Онон бу дьэ биһиги дьонтон бэркэ билэр бу артистарга бааллар Рома көстөр, Игорь көстөр, Валентин көстөр, Таня көстөр. Артыыстар манна элбэхтэр. Кинилэртэн отон хаамы-хаамы кими эһиги көрүөххүтүн баараргытын биһиги оттон бу аллара комментарийга хаалларын диэн тиэрдиэхпин баарабын. Хаҥа хаҕалыыр киһи быытынан бу бастакы оонньоон көрөөһүнүм буолла дии. Аха, ханнык артыыс эйиэхэ оттон хаамай көмөлөстөй? Онотон бу сериалтан хаамайтан киндин үчүгэйдик үлэлэстин диэхин. Этэҕин дуу? Мин бу артыыстарта оонньуурум маҥнайгы буллаҕа дии. Ону туох диэххэ Бары кэлэ-кэлэ көмөлөһөллөр диэххэ сөп. Аха. Туох эрэ ошибкалаах буоллахпына көрөн тураннар иккис хас орду буолбар бер эн сахайаны хайдах наһаа маннык гымньыйан баа тураҕын индия курдук хайдах расслабься индия курдук состояние киллэрэллэр диэ курдук хайдах все они мои учителя диэххэ сөп. Ким диэ так бу Ильяна Павлова энергетикатын сөбүлээбитим диэххэ сөп. Наар үөрэ дьолох. Хайдара мин мин бэйэм наһаа үөрэ наар үөрэ дьакиолаам диэн. Аны аны заразительный улыбкалаах диэххэ сөп. Лена буоллаҕына Лена олох ийэбит курдук. Сөп. Олох хайдах спокойнай баайты көрөн кэбиһэриин те администрациялар сценалар бар игин көрөр эстере хайдар аны чувство партнера диye курдук тухайдарыны киллэрэн түһэр киһини. Тугурумнан кэстэхпинэ харазан аа диэн тугур олох көмөлөһөр ин диэххэ сөп. Вот. А ким? Айсен ханна баарый? Айсен ол онон кини хамай эдэр артист буолан олуннаабыт. Аха. Кини Агикины хаһан бүтэрбитэй? Кини Агикины бу бу ааспыт 2015 сыллаах бүтэрбитэ. Аха. Ичэ театрга үлэлээбитэ биир сыл буолла дии. Бу биир сыл буолбата. Аха. Биир сыл буолбата. Кини булана бу күһүҥҥүттэн хаҥалаан сериалга уһуллубутун кэннэ. Аха. Айсен төһө көмөлөһөрүй сериалга техайга оонньуургар? Айсен көмөлөһөр таһаа. Аха. Таххан маннык репетициялааччыбыт индия курдук. Аха. Баар кэриэтэ ийэри Илэ туолар сырдык түүллү аабыла Умсугута угуйары Бу дьикти айылҕа Бэлэҕэ айыы оҕото Көрүҥ көрүҥ күннүн күлэ оонньуур күөрэгэйи Истиҥ дьиэрийэр ырыатын Сөҕүҥ сөҕүҥ сириэдийэ үммүт сибэкини Харыстаан сэдэх көстүүнү Кини күүтэр, кини ахтар күөх саһы Үрүйэ буолан устары Сир-сир аайы дьикти сааһы тилиннэрэ Сүрэхтэргэ иҥэрэри Бу дьикти айылҕа Бэлэҕэ айыы оҕото Кэриҥ кэриҥ күннүн күлэ оонньуур күөрэгэйи Истиҥ дьиэрэйэр ырыатын Сөҕүн сөҕүн сириэдийэ үммүт сибэкини Харыстаан сэдэх көстүүнү Көрүҥ көрүҥ күннүн күлэ оонньуур күөрэгэйи Истиҥ дьиэрэйэр ырыатын Сөҕүн сөҕүн сириэдийэ үммүт сибэкини Харыстаан сэдэх көстүүнү Күндү көрөөччү ханатым этэ биһиги Сахаяна Алексеевна кытта кэпсэтэ сылдьабыт. Дьэ, ыллыктар диэн сериалы көрөр буолуохтааххыт. Бу сериал Ютубка тахсар уонна туохха нукаа тахсар дьэ оннуттан салгыы хас 25 серия да? 25 сериялаах. Аха, билигин буоллаана мин билэрбинэн 16 серияны 16 16 серия тахсыбыта. Тахсыбыта, аха. Онон дьэ биири иитим этэ хэп Сахаяна. Бу сериалга оонньоон бараҥын эн туох олоххун тостуларытар былааннаах сылдьар эбиккин, актриса буолуоххун баараан дии, да? Оннук. Ол туһунан кырдык кэпсиэн дуу? Ити ханнык Мин предысториялаахпын һэ кыракый. Ити ону кэпсээн халым диир. Ити уларым тухары бу улахан артыыстар кэлэллэр. Киркудуая Ломоносов, Елена Павлова, Елена Легантьева. Э, Таня Легантьева, ой, прости гынным. Ой, онна кэлэн баран эбиттилэр кэммитиэрин гастроллорун туһунан кэпсииллэр игин хайдах маны бырааһынньыкталарын туһунан 8 марта 23 февраля игин диэбиккин хатыраны ынырык туттардыбыта ол кэпсээннэрэ ол ынырык маны дружный составын хаджа бары бииргэ ол клубтартан клубка диэки маны сценка көтөрөллөр сцена постановка көтөрөллөр хаджа бутарайы онно хонон ааһаллар дьону кытта билсэллэр көрсөллөр элэх баҕайы мынык знакомство саҥа саҥа гелодоннук интэриэһин дьоннор билсэллэр игин диэ курдук бу даже оннук оролго ньыларыарын араһаны киһи олоҕун олорон ааһаллар диэ курдук буолла дии ол ону ин истээт хайдар оннук ол наатынан вообще тыыммакка олором диэ курдук вообще питте тыа таһараппын ону Индия курдук короче олоробун ону көрө көрө дьэ бу кыыс уосын таттарда баһылаах индиллэр ону бу кыыс дьылҕата олоруйаары гынна ду хайдах да дии курдугуна оннук Онтон аргайдык диэн. Аргайдык кадар эбээ муна кэннигинэ олорон ыһытан арайын съемка кэнтэнин. Короче, наһаа үчүгэй быһылаа, муна наар үөрэ-көтө сылдьаллар игин. Олох тохтулган проблемата оһоҕун хада наар оптимистичный баалар игин көрдөхө. Онтукалар ини оннук эйгэни аны төһө көрбүтүм диэххэ сөп. Ол иһин бэйэбин инникигэ бу Ол иһин дьэ күндү көрөөччү бу Саха театра биһиги тиийэн кэллибит. Онтон биһиги республикабыт бастыҥ театрдартан биирдэстэрэ буолар. Онон да Сахаяна бу үөрэххин бүтэрэн бараҥын ычаат артыыс идэтигэр барахын бараан да? Тырсар планныахпын. Аха. Булан. Хайдара көстөн иһэр ини. Аха. Бу сайын. Бу сайын буотах эрээри мин 5 сыллаах үөрэҕим, билигин үс курспун. Бу үөрэхпин обязательно бүтэрэбин. А то быраҕан истэхпинэ это уже таллар кулаанньаннык. Эбэйдэннэ. Чата яха баҕарам этэ баҕа санаан тулутун, онтон олоххор тугу сөбүлүүргүн оҥорон ис, оннотон бу сериал элбэх-элбэх үгүрээччилээх буоллун дии. Элбэхтэ да лайк турордуннар ютубка диигин да. Сэ, онон ити курдук. Күндү көрөөччүлэр эһигиттэн астына долгуйа көрбүккүт буолуо диэн эрэнэн саныаххайын. Ыллыктар ааттаах Ыллыктар диэн ааттаах сериалы көрөргүтүгэр ыҥырабын уонна оттон бу биэриини сөбүлээбит буоллаххытына эһиги аллараа лайкта туруораарын, комментарийгыттан артыстарбытын ханыгаххайын дии. Кими көрөххүтүн баарыгытын хоруйаарын онон аргайдык бириэмэ төһө табылларынан баар кэлэн истэҕинэ биһиги интервью ыланыахпыт. Онон көрсөххө диэри. Это же Майкл Көрөргүт курдук үс кэрэ куо, үс олох, үс атын-атын эйгэ. Онно биһаттыбытар манна эдэркээн киинэ киинэ эйгэтигэр киирэн дьэ үлэтин хамнаһын саалаан эрэр кыыс. Онно эбит эбити жаата кыгыттар. Эбиттэн бүттүбүт. Наһаа чуухаа бар. Э, да. Наһаа астаахтар эбит саха театрдара. Саха Саха иһигэр хаамай үчүгэй театрга театрдар истэригэр хаамай дьаһалта биһи театрбыт. Уонна ханада наһаа Удамыһынына. А то улсаттан дьон киирбэт буолла дии. Улсатын кэш киирбэттэр. Ол иһин биһиги кытта артыстаргытта сибээстэһэн Эксклюзивно диигин. Основыга ахары. Основыга ахары.